Hiche hi Koubru thilha lengpa kin tah a thukhoh tah a kahung ahi anti kit in, kidang tah ahin. Jan hi a live kibol chu. Keihon comments ipi jong kave man pouvin. Hiche tunia hi neokhat a kikimachai jeh a chu comments ho. Hiche jan hi live pen chu comments ho. Chulai a khu kakijam a kasim ahin. Ngaitah, ngaitah. Chulanga hitia kakijam uva tahi. Langa ho kei ning langa. Lai ho kakijam a kasun vet ahin. Ahile, ama hi kakoma um jong ahipon. Comments kasim suhsuh le. Alai lah lang ham, hoilai lah ham khat na chun khat le ni chu ahoilou tahtah chu aum thouvin. Hiche lah kan phah jou chomcha khat kah a chu hung boi a hung kipeilut jing ahin. Hia chu, hiche comments thu ho ahi kha le. Hiche hi, ihet khom chilchil uva pha ding ham tia chu chomcha live kan bol u ahin, tunia vang hi live ho jong hi kibol sot lou ning, hung kibol sot lou mai thei ahi e. Ajeh chu ahethem lou tahtah i um ji nalai uvin. Open behseh a jong hi bol lou a pha ham ti jong hi ngaidan ahin. Ahipi hile, ijah khom uva thu poimo aum kha a, ikichih theina diu aum kha le tia chu live chomkhat kan bol u ahin na, nei hethem utin. Hichu hin tua hi ama hin akhoh dan chu, kakihou, chomcha kahoupiu le thu hi umdan kahet phat uva hi comments hoilou aum e, hiche chu hithei lou ding ahi, atin ahung lunghang tan ahin. Hiche phat na chu chomkhat kakihou bang khai lai uva hi thil dihlou bol khat lhagao bu ho mama ahin koulut kit na, hiche kasuh dih ding ahi tin. Hiche hi tua hi achom adang, athilha lah a neo lang ho ti ding ahin na, lhagao bu vam ho natohna pa hi ahin koulut na, hiche kan suhchen masat diu, aban le ama chu ipi jeh pen tah hung ham idoh diu ahi e. Tua hi achom ahin na, ama mama na koulut ahin. Ngaitah, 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 tua hi. Seita. Tua hi na mi suboi ho nan suboi kit ding ham? Seita. Suboi tapong e na. Nabol talou ding na. Na suboi. Veta. Kilunghang gam ta chu mi na suboi a. Hiche sopi pau jong hi nasatah a ana suboi ahin. Kaka hi. He, tongkhai ta. Nang noise theilou chu. Ne na. Tilou le lhagao mei a kan hal diu chu. Nang noise theilou. Acha jong ka suhmang pi ana ti. Na suhmang pi na. Ha? Lha ijat na ti? Lha thum. Lha thum tom la ham. Ai. Lha thum vel la kitoh chu na. Chuna thilbol ho hi. Kilunghang hita chu. Dihlou. Live chu nang jeh a kibol lou pi chu. Na lengpau hung jeh a live kabol hin. Na thilbol dihlou jeh a nan kou hi chu ne na. Hilong. Nan kou hilong na lengpau vin. Nangma nahung ipi jeh a nahung? Na kiphon nom a nahung. Thu nan pe chu la man. Hilong. Nangma nahung. Oh, seinom nia nahung chu na. Ngaidam thum a nahung ham, ipi thu a nahung ham seita. Ngaidam thum nei le, natoh ban ho nangah ding ham, nangah lou ding ham seita. Nangah ding na. Bola jo sa kangah lou ding nati ong. Ama na jou sei, koima na jou sei lou, mi sugim, mi suboi nang nei chu. Nahet na? Hia chu, na suboi jouse, abona nangah dinga Jesu mina thu kan pe u ta chu. Nahet na, ha? Ka hal ding ding, Ha? Nangah ding. Ha? Ipi? Live chu. Live a hia chu. Na jachat chu na. Na sei ngam lou, akhuti na pot ding ta. Avel a nan bol kit ham kitem ta. Nan bol kit le, i ka lo ding ham kitem ta. Na thi ding. Jesu mina. Sei, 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 ngam, na jo ti gam te na sei lou, ka chung thu sei lou ta tu chun. Sei ta. Sei ta. Ipi ta na kilep got. Sei ta. Heta he nangin mi na su jum su gut lou, mi na su boi lou di ta sa tu ba. A vela chi ta bang. Cham te ka ti hi lou. Che che tua hi. Nga nge na ti chu na. Na nga thei ding. Nan nung to kha kit diu ham. Na mi suboi ho, na mi deichat ho, na nga di. A vela ka ji ka cha nan to kha ngai le na ve ta. Na ni a di chu. Na ja chu na. Na chi di ta na, a kho ti le. A vela nan to kha kit le, ngaidam na chan lou di na khet chu na. Koi hong e na tim. Lengpa hong tai. Lengpa hong. Lengpa hong lut di tan. Nang na chi di tan na. Na thilbol na nga di cha. Kichi ta, kichi ta, Jesu min in. Ta hi. Oh. Ta chu thil hat dang ahi. Tua hi. Oh. Che Koubru lengpa. Nang hun tam. Koubru lengpa na. Okay. Nangma tah nahung ha. Ka sohpa jong hung e. Ani na pa. Acha. Chuchu, keiho chun jan hia chu achaina chu kahung mo hung talou ding nati jeh a chu na. Nahung mo hung talou dinga kakoi u hi a tunia ginchat phat le nahung peijal chu kalungdong hi chu. Ha? Ipi? Katoh ding katong chai naipoi. Kama ding sei ho ching chu. Ha? Chilai mun hung le katoh ding kichai ding e. Ahung lou jeh a keima katoh ding akichai naipoi. Keima na katoh nai. Happy. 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 Sei ta, sei ta, sei ta. Katoh ding katong chai hi e. Ipi bang khai ham. Khat pa kisi. Khat pa kisi e. Alu pa kisi. Comment hoilou hin pe ho chu amaho jeh a chu hung kahe tin. Thi ma tan dan hi e. Kanu ya ten. Athat. Athat. Athat go ve. Athat go ve. Nakhongai tau, nakhongai tau, nakhongai tau. Ipi in sei pa chu nama ham. Ipi pi an sei pi nu chu nama ham. Black magic. Black magic. Thusei pa jong. Adang la. Touna khat la. Ha, acting bol he. Acting bol he ti jong um na. Comments abona kavet chai nailou hin. Comments hi ipi ipi ham. Chu chu, ajah nom lou um jeh a chu, thangtom kisa dan u hitan. Doi deldoh thei nahi le, Manipur gamsunga doi jouse deldoh ta, banga. Sei ta, sei ta. Mi ijat tabang ham. Comments bol ho chu. Nadei lou lah chu. Ha? Mi thum ahi. Hung go lou vang chu lai a. Ha? Alung oi dih poi. Hung lou le kabol diu ahi. Kabol diu ahi. Achi be ve. Hiche a chu nahung chu na. Ka toh ding ka toh chai nai poi. Hiche ho chu ka toh chai phat le. Hiche pa jong ka dalha ding hite. Nung kong a jong kong ta lou. Nahung talou ding nati chu le jan hi hung talou ding a. Ka toh ding nasei hi a. Hiche a, suna hiche lai a comments ka sim ho chu nana het khat hai. Ken ka hesoh e. Ken ka hesoh e. Post ka ho kin. Ka noi a te nang nang kin. Kin kin. Vam. Vam. Mami, pota. Pota. Acha. Akhuti le, apha in. Ka hesoh kei nati chu na. Amaho chun thilha chu, thilha ija sei chu le video. Lai kimat le kihou ji uva chu sei a chu nama lou chu na. Ka noi a te. Ka noi a te. Ahile, ka ngaidam thei. Kei chunga hijeh a ka ngaidam lou thei. Kei chunga koima umlou. Kei alen pen kahi a. Ka chunga simo ta eibol chu. Ka chunga koima, ka thupi a kham le koima um. Keiman ka pi chu ka pi. Acting. Chulai acting ti loi nom ta eu loi um kit. Ahile. Akibol thu hi la um lou hi a. Ahile, thil aliang khat ka het tia. Ahung kit le. Achi chi kah la chi pi sei diu ham na. Ahi e, ahi poi. Ti chu ipi jong kiha sei ta dia chi chu eimaho. Eimaho tahsan na na pu di ta ya na. Tuni jong, chilai muna. Ana pa, chi ding ati. Ai vang a, ai ko te nan pui lo. An pui tho tho, chulai hung tho tho diu he. Chungma kana toh ka ngah lou de he. Chi ka tahsan poi ti ho jong hin, amaho jong hin hetchen na khat anei uva, kisun na khat anei uva, sei u hite di a. Ai chi chu amaho thu ta ya, ini pi sei do. Min acting na bol lou he, ka tahsan poi tiu la amaho thu ta chu la. Ei pi kisei di. Atah ahi hilou chu ahet nom u le. Pathen Lhagao in sol jia. Pathen Lhagao in sol he. Nangni atahsan lou chu. Pathen in kei chunga jong thanei na ka nei. Oh. Chi lai muna jong ta kong te. Pathen Lhagao in sol hin. Pathen in, Pathen Lhagao in sol jia. Lai muna jong nok ta kong te. Nangho toh. Keu thei. Pathen koma. Permission lou a kipa. Koi to. Koi to. Pathen in jong apoimo na chu keiho jong thu eipeh thei u ahi ti hi ahin na. Lai a poi. Lai a poi. Amul ta na in cha ong. Cha chu kingainom talou. Cha chu ithei talou di chu. Ka so ka koi nun. Kyo ka koi lou. Seigolal, ha? Seigolal pian si ha. Seigolal. Kaseisa hi Pathen thu ka tahsan e. Thilha chu tahsan in hou te tina hilou hin. Na kitong pa hi na hetthem ji lou hin na. A thilha chu kitahsan a kihou a, thilha tahsan u tin Pathen tahsan pou te. Tina thilha ho natohna ho chu Jesu mina i boipi uva. Hiche chu taona thahat jal a dam ho ahin, chule chu dan dihlou tahtah thilha hon aval behseh ho chu alengpauvin. Alengpauvin aval behseh ho chu ahung suhtuh hin na. Hiche chu hiche lai chu athilha tahsan u te tia hi na kitong ahipoi. Hiche kah lah chu imat toh lou uva le boi ji hin. Thilha tahsan tau te kitia kibol ahipoi. Thilha ho natohna ho iboipina chung uva chu lhagao boina suhboi jeh a kiboipi hin chulai mun chu ihet soh kei u ahin, kimanna mun ahin. Tuni jinga jong jan ham khat. Ipi ti ham. Lhagao boina suhboi keu hilouvin, ina mu pau hi. Tu jingkah jinga hospital a kona hung kipu a kijam a, ding thei talou a, Pathen in adinsah a dam a kile ti ho jong um ahin. I comment pi ho hi kah lah ho hi i boipi uva le vang chu boi a boi ding am bou. Tua hi comments acting na bol uve ti ho ahilou le black magic ti ho na bol thu e ti ho chom hon jong hiche ho hi suh dih ka nom e tia hi tunia hi ka hung he ti hin. Hiche proof ka ngaicha val e ti khat um jing kei in hiche hi na ngaicha tahtah ham. Gin min ho kong sai. Proof ka ngaicha val e hin ti, ti jing. Ipi proof ham o na ngaichat chu. Ang. Ipi proof a ngaichat ham. Hiche hi ajo se ta se proof ka ngaicha e ti khat um chu. Hiche ta. He lou ham. Gin min ho kong sai na. Hiche ta. Proof ka ngaicha val e ti chu. Hiche hi. Hang. Live mong mong hi. Ha? Ja lou ham. Hoilai ham a um tadi ti. Sei Goulen. Pornhub sangin na khoh jo uve nati hi. Hoiche lai pi sei ham. Hiche le hung dih lou di chu. Ipi ong chi pa. Nokhai ta, nokhai ta, nokhai ta, nokhai ta. Adang, adang, adang boipi ngai lou. Hiche lang hi kiboipi chu. Hung tho kha. Hiche lang. मैंने बोला था, इसलिए सुन लिया ना। हाँ। इतनी ज़रूरी नहीं। Lampi ja hung chu. Lampi a bou he lou bou chu. An kal ha ho. Akhut langa hung e bou pa ma. Ka umna hin sei. Hin sei thei dem. Lau nan dol bol dol bol ta lau na a sei ta hung. Nan phin hoi chi ta, hoi chi ta, ipi ham. Nge hung ta ma. Ka het lou ngai ma. Kai, cho po chu boipi ho mi in ahet lou a bol chu me. Ahet lou chu. Ma hun chu. मैं देखा था। जिन जिन छुटो तो। नहीं देखने से भी करेगा। Ipi ham? Ahung le chen he mi lai na kiang na thoi ga le ja chu chu. Mi insung ta chi chi na chi na. Asi la la ho ji si o sa ma ra. Chi chu hi lo ji. Jesu mina le Jesu mina thu man. Ahile. Kahung na ji chu ipi ana ti mo, chi chu hin sei chi no. Chuba na chi nom, chuba na hung na ji chu sei nang chi o. Chu proof ta, na ni na kan da ho, chu ti lo la. Acting bol na ti lu chu. Ha? I kihou chai le na bon vin chi jing to. Si ya kihon jong. I kihou sot na diu jong um te, um behseh lou pi chu. Ha? Mi thum ho. Kan puilut ta ka. Kan puilut de he. Thum kiu hilou, hiche a jong hi approve kahe nom e, ajou ham atah ham tia na, approve ngaicha jong um a. Boi de he. Ka umna ban helou. Ka umna jong seithei ponte atiu chu la. Na tho thu he. Na ya te na. Ba mu te chang so na tho thu lo ma. Ka jol me no mi sa tu. Ajo a chu hitabang comments phalou ho kadei lou am jia kahung he nati lou. Na. Hilou ham. Cho jia chu nahung ham. Ha, adang umlou pi na. Adang sei di um am. Hichan chu hisah diu tam. I kihou nau. Thudang sei nom na nem le. Ha? Tua hin sei pa chu. Ma vang chu melse mong mong e. Approve. Approve kahe nom e. Ipi ham? Sei nom na nei leng seiyo. Ha? Ama tai na het de he. Koi nong. Thusei pan. Ha? An kihetsah thotho de he. Khuti le. Ajania khat pa chu la dei dia hung e uva, ama chu nama um ti la, ngol thim ahi bou ti kit. Det ma um tho chu. Ilou lah a khat ana mah kei jong um kit na. Ta hung sei chu la. Ta hung sei pa chu la kicha. Ha? Donbut ka ngo ya ham. Hung ki proof mi ne ti chu la. Ni ki proof thei lou na. Ha? Ha? Am na chun sei ta. Khai le, khai le. Live jong short bol da phat no tin na. Amo abo kiho hi nang na sei ho hi atah ham, na tah hilou ham ti chu mi alungdong jong um a. Chule adih lou ho chu hitabang ka tahsan hi acting hi ti ho jong chu ka ma e na ti le, hicho jong chu lai hung tho tho ding ka bol diu ahi na ti le, abana hi ichan geiya khat le ni nan vetna hiche kichih theina ahilou le, hitabang ahoimo ho hi, hiche a kona hi kichih theina dinga chu chomcha na, kihouna kah chu chomcha kahin vetsah meimei u ahin. Nung la kah ho jong ha bol da leu hen hung hoi jon tin. Ha? Ipi? Ka bol thei poi. Ka pot thei poi na tim, ka bol thei poi na tim. Ka bol thei poi. Ahile, sei ta. Pathen mina hung kin, Pathen phalna eipeh lou le ka bol thei poi na. Jan lha comment hoilou hin bolpa chu hung kiphong tam ati chu la, hung tam ati u hin me. Hung lou. Ipi ta hung lou ang? Hung ding. Hung ding. Iti dan a hung lou ha? Iti a hung lou tang? Ha? Ipi ta hung lou ham? Ha? Hung lou, hung lou ding. Koi nahi ong nang? Jesu min in donbut ta. Ahile. Ahile ken nan dong nge, ipi ti dan a hung lou ham? Ha? Tuni hung kipolut ngam lou ve. Oh. Hung chu hung go ham? Hung go ham? Hinge. Hung nom va hung ngam lou. Oh. Achang chu ka het nom a. Aho tile, apha e. Na sei nom am len sei o. Achaina. Lengnu anu chu tehse piang chu na thao tam? Na thao bam? Tha lou di ta na. Tua hi. Ama, asukhelna, athina jeh, thina jeh, thei chan, ati asukhe. Aphai, aphai, akho tile, aphatan chi kan vetsah lou nau chu dang ji ahipon na. Ajou le, ihet khel ho, chom chom ho, ikihet them to thei joh na diuva chu chomcha kan vetsah, ahung lona jeh pen chu, ama hung patna ipi ham, noise tah ham ahilou le ka tahsan poi, acting ahi bou ve, hiche khache ahi ve tia tho tho chu mah tan dan u hin, chu chu. Ha? Khongai, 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 adang ta, adang sei te hi uva, adang khongai phat nu te. Asei nom ama chu keihon jong ka het nu ta chu, athu kitan chai ta chu. Kau hi a, ajou a ka houpi chai ta chu, ka sol u ta chu, anung bol kit talou ding. Jesu mina thu ka piu ta chu. Chuchu ahin, ahi mong mong e, ahi mong mong poi, tahsan vin, tahsan. Tahsan hih uvin, tahsan uvin, ti jong kihon sei pouving kati uving. Na chulai a, itoh thupi pen u chu le damlou khat in damna nei ding, ti chu Pathen mina taona iman uva iboipi pen u chu ahin na. Hiche taona iman uva kona chu, abangin kau kahin, abangin thilha kahin, atia, hung kiphong uva. Hung kiphon dungjui uva chu, ivet u, imu u ahin, amin ho jong damna nei hin na. Chule, kau le doi ho bou chu, atamjo in, hiche lang ho bouseh chu dam ham ti langa hi, gel jong konkhat aumin, atahsan taphot chun dam ding ngaicha ho, adang danga dam jong aume ti chu Pathen loupina dinga, iga sei theiu hintin. Hiche na chunga ina tohna uva hi, katahsan in, katahsan poi ti chu, eima tahsan dungjui ngam tau tin. Keihon force in hin tahsan tete uvin ta mi tahsan na dinga natong nong kipon. Hiche chu, ahi ti chun koi u tin na. Ngai o, ngai o, ngai o, ngai o. Tui leng nu. Ngai o, jou le chu min kihou nau te. Tui leng nu ipi bola hung o. Tui kang tia. Tui kang leng nu hung nai piang sei nom ha. Chu chu hin tin. Ajou le. Lo tau te na to na chunga. Ka tahsan poi tia ina mo yau yau kha vai chung ma si nang lhun kha ding chu kidei di lo hin. Ahilou le. Tahsan um e, tahsan um poi ti lang chu keihon jong kaha sei nom pouvin na. Eima ho Pathen in hetkhenna chihna eipeh ti ho chu ijah soh kei u ahi jingin. Tahsan lou khat jong chu, tahsan tete in kiti thei lou ahin. Hichena chu athil ho jong chun leng khat kahi in, leng khat kahi in. Hiche lai ho chu kajah nom poi, keihon jong achung uva na katoh thei uve ti ho chan thu um jeh a chu pha ding ham tia chu hiche lai gelkhohna bou a chu chomcha live kahin bol han thu hin na. Hiche chu, hiche dinga chu hung kibol ahi ti chu kahin hetsah ahi tua hi. Doh thei um jongle live lang hi doh nom nei tampi jong nahung um in. Khuti lom lom a chu ipi jong. Inge. Hiche chu, imai u si iga doh diu jong chu. Doh mo chu hipon hijongle. Camera chai toh, ipi pi toh, in kop teng le, aboi se su in. Mo a. Kati chu, inop nop u chu comments in sei thei uvin, ahivanga, iam tia, ahoilou khat, ichung uva um kha thei thil soh kha le ti venna chu na, kichih theina dinga hung kisei bouvin. Aseipa chu nangho thu thu ahi jinge, ti jong chu akhoh ding ahi. Atamjo vang hin ihethem uvin na. Hichu, thilha chu, Satan chu, Satan chu aumpoi ti uva le, Bible chu ajou tina hin. Satan chu tahsan utin hou ute tina ahipon na. Satan hon mihem chunga itia suboi u ham, ahile eihon Pathen thaneina jal a ichan geiya taona kimanna muna chu nakitongpa chu phachom ding ham tia ave nom nom in avet khom ji diu a hung kivetsah ji ahi bouve. Twilengnu nati, ipi hoilang Twilengnu ipi hung bol hi ong. Biang khat na hung nge tin hang. Ipi thu ham? Ipi thu a hung? Sei nam nei hung ke. Oh, nang Twilengnu na. Leng ding khat ahung jeh chu um nan chu, leng dang nan chu hung kit ti di dan chu. Seinom ni ahung ka he. Ipi na seinom ham? Hoilang, hoilang tui leng nu nahi mo? Mi thum ka lah ding me. Mi thum ka lah ding me. Ipi thu ahung? Ka umna mun u i lo e. Asuche ve. Hoilang gamkai kit ta? Ang. Hoilang gam ham, na mi lah got na chu. Nang hoilai lenggam pu nahi ong, hoilai tui? Loktak. Loktak. Ka umna mun asuche ve. Mihing te hon. Ha? Ne ni bu khum ve. Ai chu chu kun na ho chen na mun he ta bol la hi lo ba. Chu chu min nen pai na thei mun tui la. Idi ham te an pai u hi chu la. Ha? Kei na mo thil ima ka susi po ve. Kon. Koi hung hung. Ipi ham? Aboi um ham? Tao na ngai cha hung. Na sei chai tam? Na sei chai tam? Cho cho ai thei le bol da jing to mi hin kho la ti ho chu. Koi tui, koi ka la gon hena ti ma. Ha? He? Hoilai a? Hoilai? Hoilai gam o? Lo amun cha cha di cha cha ju tiar sei tang ong thun la ke the na dingin. Hoilai mun a ipi tong ipi bol, hoilai gam a, hoilai tui na la gon. Nam nam chu kyon ti ka het hoilai o. Loktak panga. Ipi mi hiu ham? Meitei ipi bol se ban la gon o. Aja po ve ipi bol bo. Nian hung bu lha jiu. Aji chu na hom na het lou diu chu la, mihing hi ja mi nian chu hi a pai dong bu chu me. La ta hi ta, mihing ho suboi hi ta. E ja mo nian um na het lou ja, nian hung pai hi ja, keini ni tiam ho lan ka ti thei do. Na la thei lou di chu. Ngaidam ta mo ho chu nian hung pai mai mai. Okay. Tun liang pa chu, kihou ta te. Tui liang nu chu si yang ta. Ai, mihing te mi lin khat hong le, adang a lin khat le nin an ji ti tong um kin hi chu na mo. Liang lin khat na ji. Liang pa hung ta na ko pua pa. Liang lin ha. Ha? Sau, ko pua pa nang thun ta. Okay, liang nang na hung ja chu lo ta, nu chun ta hung ana. Na hi na lai o. Ole, la la ta. Cho thum chun mei, cho thum chun la ta hi ta o. Mi na la ta lou diu chu. Mihing ho tui la a mi chi nom in nga ma nom ne la pai nom mi boi nom cho chu. Na ma lou diu. Hoi na hi tam. Na hi ni khat na nia pa na na hung ai kihou ya mun tina jong. Pa mi jouse na vat hi ya. Silai mun a Khoimol liang nun. Ka chate khat a tha got ja Khoimol liang nu kan mat nu le. Hicha chu nang nan pu na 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 hung le kihou le chan hi lhun kha u ya. A hethem lou tampin comment ja ja nan bol a ji chu. Nang jong thilha kahi, Satan kahi ti na het chu la na sei hi a. Hichi na sei ja chu ken jong nang chu thilha nin ko puru liang pa ni ta ka ja a kan khurum de lou. Jesu mina na tong kai ja Jesu mina thu kan pe u ya na. Na hetthei a. Ya chu comment hon jong chun chu thilha ho toh kihou ve ta mi tampi na sei hi chu. Hi chu na ma lou ding, a hethem lou hi a na. Keiman hilchen na ve tang u. Nangin na tha got jeng chu na bol lou ding. Ipi dan na tha got jeng o. Jesu aman Pathen na taitom na Pathen in phu la na ve ta nangma na la thei lou chu. Chu chu thupi ti chu jo chu, a si chu bol lou diu chu. Chu ta jong chu chapang hinkho na suhset nu ba. Khoimol liang nun. Hichan gei lekha sim ta lou u cha va lai mun a mu va ta koi u hi kilungnom lou. Ta, nahon jong thu ka pe uva, Khoimol leng nun ana toh anga jeh a chu ka lung u dam hi a. Ta chu kihou thei hi a. Ka nao jong avel a sukha lou di. Ni he nu chu na. Leng nu chu thu na pe ta lou. Ha? Na that that hi ta ma chu thu pen nang a na toh abol lou ding a na sei di chu na. Na seipi ta. Midang a kitip kit ne. Chi choi le dan a su ke chu la, chi choi le ka tha diu ta chu kyo. Ka tha diu ta. Lhagao mei a ka hal diu ta sei ta. Ha? Ipi? That hih uvin. Chi chu hi chu la na i. Ama adam hi ta chu. Midang koi kitip pi ong. Ijat hung jong le lhagao mei neo le kichai chi na mu chu na chi. Jesu mina chi. Jesu mina. Jesu mina chi na het chu na. Kopru lengpa na ya na. Na het chu na. Nang na het la mo jong het chu. Lhagao mei asa e chi. Lhagao mei bou chu. Kyo thanei na si kicham lou. Ya chu. Leng khat in na toh khel i kina va leng nu ka hal di ta Khoimol te toh nasatah a kiboi nam ta na hung kikum jai kihou thei chu hi a na. Ata ho khon nang hi pem phana hung mo hung a kihou i sa. A le sa di chu. Ya chu seipi ta leng nu chu seipi. Ka chapa van toh kha kina ka chanu van toh kha kila ka hal di diu ta. Na seipi chu na. Na. Ha? Dan ka nei ve. Na seipi thei lou. Ahe tai. Ahe le pha chu. Ahung kun tete ta hoi bila bila thu ja sa sa jeng o. Koi ho ham? Koi hi va? Jan ni langa pana ja sa thei ka ti bila ja sa vang. Than neo na ja na lai a. Ipi sei vang. Asei chu hilou na. Ipi lhung ham ti ho. Chulai mun a ipi lhung ham ti ho. Ka mit a ka mu ho na, amahon jong amu chu. Chu, ahi. Ta chu na bila, na lungthim a chu leng nu chu thi, thi poi ti nan sei vang. Chu hon chu ka het chu. Athi, ti a na het. Athi poi ta na het na. Hung kit in te ta na kicha na. Akigo poi, chi chu chu, kigotna neilou chu. Kigotna neilou ji. Iti na na kicha chi them chu ka lungdong chu, khatvei na dam a chu, khatvei kinodoh a chu Jesu mina na pan ding. Kigotna na neilou ta chu, na chuti mu man, chuti kicha cha na hung lulu len chu ti na chu la. Asin mo ji ve. Asin mo ve. Kigo lou. Noi si ta nu pha pha la lut thei chu. Chu chu hi chu. Ang. Moreh langa na, um hilai a ka boipi jing o ka chate ho chanchin khat dong ta ding e. Gogo kiti khat amit cha ve ta. Nidang a na cha lou. Chu khu koi iti dan ham chu chu na het nang, na het thei am, thilha nei ja chu. Koi ho na bol ham. Ha? Ipi lo ham koi ham. Ama pi na khu sa pi bou. Tahsa natna nei. Oh, api na pa nau pi tha na. Thilha ho kau ho helou pi na. Kau na bol helou. Api na na samsang pi dan chu na. Ipi natna ko na ta chu mo. Ko ko don jeng a. Oh. Hichu ama na het nom a kati chu. Thilha nei ja chu thilha na toh na chu ne het thei na chan nei ja chu kan doh bou chu. Ne thei a, Jesu mina hung nei ja kan doh chu. Ala la kini la sa ka kipui ji hon pa khu khu lun khu ti ham. Lun cha khu. Tu nang chu hun kati a hung ngam lou cha ma khu kicha ji a. Koi ho ha. Ha? Alol ho na la sa thi mi a mi a lo ba thei ta lo pi ho la. Ka ko hin mo so la kyon. Chu chu than no hung jang han te. Ki thing lo lo ne. Ama mun chin he di jona. Ka chi nom tai. Line sungam chapang ho cha na sukha lou piu chu na. Chithang ni ho sukha ta lou piu chu na Khoimol te kigo na lai ba mo. Koi ati mo? Nga lou ti na chi dia nu i hal li ding ta, i tha li ta. A ka lungset keu chu banga pha mo. Chan jang kun kun jang a chan hung ta, vannoi na he ta cho ta he. Nang in jong na kham jou lou dan cha na. Nang thu jong la lou na. Ai chi mi a tha got chi ti thi na chana. Mi kiti chu dan hilou, pa dan phao. Hi chu di ham ta bol. Na dan u jong chu ipi ti ta. Mi that ding kigo chu iti dan a. Ta mi suboi a dan hi jong chu na dan u ham. Thil tia ne cha pha na to kit lou chu na. Ha? Na noi a pang cha di lou la hal di di chu la. Iba ta chu na tong. A di lou cha pho thei lou. Tabang chu thil di lou pi chu. Ai ti dan chu mi ati ma suboi go go jong ama dam hi ta chu Pathen cha ta chu. A da ho la da la di jong chan ge hung ta chu. Amu ha chi bol jai chan hi lhun hi long, nang na hung lo hi long. Ha? Jania thu mi ta long, ita tu na hung kit thei ong. Jania na hen hi long. An to kha ke na di lou di chu. Ka noi a pan hen he tiang. A phai khuti le. Hichi chu ta lou dia nang lo na pen chu ipi hen ti ta. Mi thum. Amo chu la hin pu lu sa ta than hi ta. Iti ding. La la nam masa te jo ai sei tiang sun het chu na le. Mi thum chu koipin vang se kihet tapon comments la a chu na mi thum tabang chu. Chulai mun a hung phah tah a ka sohten alha lou diu tai ti chu amaho seidan hin chong chu itahsan lou eiho khut a koi tau tin. Hichan chu hisah phot u tin na, ilam. Hichan chu hisah phot dang lona kin pen chu, hichi chu hi. Ipi thupi chu, hichu la kasei chu me. Amon thilha chu, keiho jong katahsan lou, amon tahsan lou, jeh chu mana di si kicha. Amaho doh ding chan chu. Abana, gamo doh thei pon na. Khosung insung boina ho po jong chu doh ding, ilung uva mi hicho chan chan chu amaho iga dohna diu thu jong um, kasa pon. Hichu eiho jong Pathen in kivaihom theina ding le kivenna thei ding. Dan le mol chihna lhuh inei soh kei u ahin. Mo abo. Amaho in, asuh gim u, doi thu a kibol, kau in abol ahilou le, thilha gamlah dunga toset nei chi chom chom ho, case chom chom ahilou le, amaho natohna jong kidang tah tah chu um tho hin na. Hicho chu idoh u ahin. Khoi. Oh, hicho tabang chu. Thil neo hi kit lou ahi. Khoimol lenggam chu apu ho chun po thei talou dingin, akoma te apeh dan ahitai. Hiti ho, chule thil chom ahin na. Lengnu chu.